Yes. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão selebra loron moris nian ba dala 78, ho misa agradesimentu iha Parókia Nossa Senhora Imaculada da Conceição, Balide. Misa agradesimentu ne'e prezide husi Vigáriu Jerál Arkidioseze Metropolitana Dili, Padre Graciano dos Santos Barros, ho padre konselebrante sira, ohin dadeer, loron 20 fulan Juñu tinan ne'e. Padre selebrante iha orasaun hasa'e agradese ba Maromak, no husu grasa saúde moris naruk, matenek no sabedoria ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu bele kontinua lori nasaun Timor-Leste no povu ida-ne'e ba moris di'ak no prósperu. Iha biban ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão agradese ba ema hotu-hotu ne'ebé marka prezensa iha misa agradesimentu ne'e, hodi hamutuk ho nia no reza ba nia iha loron espesiál ida ohin. Respeitu ba Sua Exelénsia, respeitu mós ba Entretantu, partisipa iha misa agradesimentu ne'e membru nonu Governu Konstitusionál, membru Parlamentu Nasionál, Autoridade Polísia Nasionál Timor-Leste, no sarani sira hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.